Lamsugo jotono swrangchatini Kokborok koktwmao. Nongni logi tongo ang Onita, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmung bai Charsalo Arundhati Nagar Gram Swaraj Bhavan-o palaijakha Observation of National Panchayati Raj Day 2025. Observance of National Panchayati Raj Day 2025 palaijakha tini May talni 3 salmari Charsalo. Kami amchai hamkrai khlaimungni bisingtwi Montri Bokhorok Narendra Modini imang Viksit Bharat imangno mukthang khlainani bagwi samung khlai tongo Tripura haphangni panchayat tang bedek. Panchayat ni sepsaprokno kwrak khlaimungni bisingtwi Tripura hasteo tabuk twrwk twrwkno hamkraini samung wngwi tongo. Abo hai kheno juda juda parameter rokno swkangwi twlangma bai baksa National Panchayat rogo laithangjak bisio kaisni sokat bo mankha. Tini May talni 3 salmari Charsalo National Panchayat Day no rwksawi Arundhati Nagar Gram Swaraj Bhavan-o kaisa pandani bisingtwi hasteni panchayat tang bedekni kuchuk beremni adongrokno phwrwngmungni bagwi IIM Shillong bai kaisa mo sign wnglaikha. Abai baksa kwtal smart habanok tei VG habanok bo phiyokjakha. Hasteni joto panchayat rogo well friendly tongnani bagwi saklaijakha tei panchayat tang bedego Gram Srijan tei annual report card bo phiyokjakha. Pandao Tripura haphangni panchayat bedekni ojama tei ojamajwk songrokbo phai manjakmani nukjakha tinini o songchajak pandao. গ্রাম স্তরের যত উন্নয়নমূলক কাজ এই পঞ্চায়েত, ত্রিস্তরীয় পঞ্চায়েতের লেভেলে, যেমন স্বাস্থ্য, শিক্ষা, রাস্তাঘাট এবং পানীয় জল থেকে শুরু করে সবকিছু কিন্তু আপনারাই সিদ্ধান্ত নেবেন এবং তার রোড ম্যাপও আপনারা তৈরি করেন। তাই বলছি যে সমস্ত যে এই ধরনের যে ত্রিস্তরীয় পঞ্চায়েত, সেটা স্থানীয় জনগণই সেটাকে স্থির করে যে আগামী দিন আমাদের রাজ্য এবং আমাদের দেশ কিভাবে চলবে। এখানে আমার পূর্ববর্তী বক্তা বলেছেন, 24শে এপ্রিল অ্যাকচুয়ালি পঞ্চায়েতি রাজ দিবস, কিন্তু আমার বিশেষ একটা কাজ থাকাতে, ব্যস্ত থাকাতে আমি ওই দিনটাতে আমি অনুষ্ঠান করার জন্য আমি বললাম যে সম্ভব হবে না, তবে আজকের 3 তারিখে সেটা হচ্ছে। Better late than never, যে হচ্ছে এটা, this is very important. এবং যারা যারা আজকে এখানে সম্মানিত হয়েছেন, বিভিন্ন পুরস্কার পেয়েছেন, তাদেরকে আমি শুভেচ্ছা জানাবো। এবং আপনাদের তো ইন্সপিরেশন, আপনাদের তো আরো বেশি মানে কাজ করার যে ইচ্ছা, সেটা আরো বেশি প্রকট হবে। পাশাপাশি আপনাদের দেখে যারা এই কম্পিটিশনে চলে এসেছেন এখন, যে কোন পঞ্চায়েত এখন ভালো করবে, তারাও কিন্তু ইন্সপায়ার হবে। আমরা যেভাবে কাজ করছি, কিছুদিন আগেও এখানে আমার পূর্ববর্তী বক্তা বলেছেন যে আমরা জাতীয় পঞ্চায়েতি রাজ পুরস্কার ত্রিপুরা সাতটি পেয়েছে, ভাবা যায় না কোনোদিন। যখন এই পুরস্কার ঘোষণা হয়েছিল, সেদিন কিন্তু আমাদের গর্বে সবাই, মানে যারা, আমরা তো ঠিক আছে, কিন্তু আপনারা সবাই, এই কৃতিত্ব কিন্তু আপনাদের। আমি এর জন্য আপনাদেরকে আবার শুভেচ্ছা এবং ধন্যবাদ দেব। শুধু ভাবা যায় না, 2.5 লক্ষ পঞ্চায়েতের সাথে আপনারা প্রতিযোগিতা করে একটা প্রথম স্থানে আসা, এটা কিন্তু চারটিখানি কথা নয়। সারা দেশের 2.5 লক্ষ পঞ্চায়েতের সাথে আপনারা কম্পিট করেছেন, তাহলে এই যে একটা জায়গায় প্রথম স্থানে আসা জাতীয় স্তরে, এতে করে আমরা কিন্তু প্রমাণ করতে পারছি বা আপনারা সবাই প্রমাণ করতে পারছেন আমাদের কাজকর্ম সঠিক দিশায় কিন্তু যাচ্ছে। এবং আমি অত্যন্ত আনন্দিত যে আজকের যে আইআইএম যে আমাদের, ওনাদের সাথে যে আমাদের মৌ হয়েছে, তাতে করে আমাদের যে লিডারশিপ ম্যানেজমেন্ট যে প্রজেক্ট, সেটাকে সামনে রেখে এখানে যে মৌ সম্পাদিত হয়েছে, তাতে করে আমাদের যারা লিডারশিপ, সেটা কিন্তু ডেভেলপ করবে। উনি ওনার বক্তব্যে বলেছেন যে আইআইএম শিলংয়ে ওনারা বিভিন্ন কান্ট্রির সাথে ওনারা মৌ করেছেন, অন্যান্য প্রদেশের সাথেও, নর্থ ইস্টে তো করেছেন, অন্যান্য প্রদেশের সাথেও করেছেন। আমাদের জন্য এটা একটা সুযোগ আসলো। আমি ওনাকে ধন্যবাদ জানাবো যে ওনারা আমাদের হাত প্রসারিত করেছে। MP Rajiv Bhattacharjee ni manjakmung bai lukurokni bwskango Waqf Bill tamo saimanrwna bagwi Bharatiya Janata Janajati Morcha ni bwkhaktwi Dasharath Dev Bhavan o Waqf Songshodhoni Jono Jagoron Abhiyan tangbwtang khlaijakha tini chasalo. Bharatiya Janata Janajati Morcha ni bwkhaktwi Agartala Supari Bagano Dasharath Dev Bhavan o Waqf Songshodhoni Jono Jagoron tangbwtang khlaijakha. Aro phai manjakha Janajati Morcha ni haste kasku Porimol Debbarma, BJP haste kasku tei tabukni MP Rajiv Bhattacharjee, manjakha Pradesh BJP ni General Secretary Bipin Debbarma, Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma, Montri Santana Chakma, Minority Chairman Josim Uddin no khobwi Waqf Songshodhoni Jono Jagoron Convener ni Prakash Das no khobwi juda juda adongrok. Chati kwthar mwswkmani bisingtwi Waqf Songshodhoni Jono Jagoron tangbwtangno chengwi rwlaikha phai manjaknai adongrok. O salo pandano rwgwi kok sana thangwi BJP haste kasku Rajiv Bhattacharjee sai khna rwkha, kebengnai bodolrok 2013 bisio Waqf Songshodhoni Bill no rwgwi tongkosong tongnai lukurokni bisingo bibhranti achai rikha, eba khe tongkosong tongnai lukurokni bisingo confusion achai rikha. Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Modi Waqf Bill pass khlai rima yagulo tongkosong tongnai thuruk bosongni lukurokni bagwi kaisa kok kaham pirkha. Waqf Bill no rwgwi tongkosong tongnai lukurok buini kokno khunju kaniyawi tongnani tei bibhranti wngyatwi eba khe confuse wngyatwi Janajati Morchani bwkhaktwi Waqf Songshodhoni Jono Jagoron Abhiyan tangbwtang khlaijakha hwnwi sakha bo. Waqf বিল, ওয়াকফ amendment bill Lok Sabha এবং রাজ্যসভায় পারিত হয়েছে, পাস হয়েছে। এবং এই ওয়াকফ বিল কি, সেই সম্পর্কে সমাজের প্রত্যেকটা মানুষের কাছে যে বিরোধীরা ভুল বার্তা পৌঁছে দেওয়ার কাজ করছে, বিভ্রান্ত ছড়াচ্ছে, সেটার থেকে মানুষের কাছে সঠিক তথ্য তুলে ধরার জন্য আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি কেন্দ্রীয় কমিটি বিভিন্ন অংশের জনগণের কাছে এই ওয়াকফ অ্যামেন্ডমেন্ট বিল কি রয়েছে, তাতে দেশের কি হবে, মানুষের কি হবে এবং আমাদের মাইনরিটি অংশের মানুষের কি হবে, সেই সম্পর্কে আজকে বিস্তারিত আলোচনার জন্য আমরা বিভিন্ন সমাজের প্রত্যেকটা বর্গের মানুষের কাছে আমরা পৌঁছে যাচ্ছি। তারই অঙ্গ হিসাবে আজকে জনজাতি মোর্চার তরফ থেকে আমরা একটি জনজাগরণ আমরা অনুষ্ঠান রেখেছি। এর মাধ্যমে আমাদের এখানে মন্ত্রী থেকে শুরু করে আমাদের বিধায়ক বিধায়িকা থেকে শুরু করে এমডিসি সমস্ত নেতৃত্বরা এখানে এসেছেন এবং এই ওয়াকফ অ্যামেন্ডমেন্ট বিল কেন্দ্রীয় সরকার এবং আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি যে বার্তা দিয়েছেন দেশের কাছে, সেই বার্তা পৌঁছে দেওয়ার জন্যই আজকের এই আমরা এই প্রোগ্রাম জনজাগরণ অনুষ্ঠানের আয়োজন করেছি। Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwi bo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbang course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill. Teibo tongnai extra curricular activities, tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbang course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngna bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803. Rajarshi College of Education and Skill. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Hapania hatio achomsa hor bachawi khamwi thapla chakha khungba phalnok. O kok khnawi naina bagwi thang sogwikha Mayor Deepak Majumdar. Kirima singcha hor jwlai jwlai khe khamwi thapla chakha khungba phalnok. Tini Charsalo phung jorao Hapania hatio kirima singcha khe hor nangma bai khungba phalnok khamwi thapla chakha. Twma manwi patima thaio thang sogwikha Agartala Municipal Corporation ni Mayor tei 7 Ramnagar Constituency ni MLA Deepak Majumdar bo haino. Tini Charsalo phungni tamchi tei soti thamchi tamwi tongmani jorao Hapania hatio kirima singcha hor nangmani tei o horo khungba phalnok khamwi thapla chamani koktwma manwi thang sogwikha Agartala Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdar. Tei logio tongo amchaini MLA jwk Mina Rani Sarkar, Corporator Bapi Das no khobwi juda juda adongrok. O salo phalnokni baniya khainairok bai malaikha Mayor Deepak Majumdar. Koktwma thumnaini bwskango phaiwi bosai khna rwkha. Hapangni phaisingtwi je mansak baniya khlainairokno chubachu yapharjaknani bagwi bo chaitoknai. Abai baksa MC ni bwkhaktwibo chubachu yapharnani bagwi yapri romjaknai hwnwi sai khna rwkha. Tei bwskang salo o hatino teibo kaham khlainani yapri romjaknai hwnwi bo sai khna rwkha. O salo phalnok khamnai bugrarok bai malaiwi borokni samo bachakha Mayor Deepak Majumdar. সকাল প্রায় আনুমানিক 11টা নাগাদ হাপানিয়া বাজারের এই জায়গায় প্রায় ছয়টি দোকান সম্পূর্ণভাবে অগ্নিকাণ্ডে ভস্মীভূত হয়েছে। ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ 5-6 লক্ষ টাকা হবে। তো আমাদের এখানে খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে এই এলাকার যিনি নির্বাহী মিনারানী সরকার মহোদয়া, এই কর্পোরেটর আছেন বাপি দাস, সবিতাদি সহ আমাদের এসিপি কমিশনার এবং এমসির যারা আধিকারিক আছেন, বাজার কমিটির সেক্রেটারি আছেন, আমরা সকলের সঙ্গে ক্ষতিগ্রস্ত ব্যবসায়ীদের সঙ্গে আমরা কথা বলেছি। সরকারিভাবে এসডিএমের সঙ্গে কথা বলা হয়েছে। সরকারিভাবে যে নিয়ম অনুযায়ী যতটা সহযোগিতা করা নিশ্চয়ই করা হবে। সেক্ষেত্রে ব্যবস্থা গ্রহণ এবং এসডিএম থেকে যারা আছে, সে মোটামুটি রিপোর্ট পাওয়ার পর প্রাথমিক যে সাহায্য সরকার থেকে করার কথা, সেটা করা হবে। পরবর্তী সময় আমরা আগরতলা পৌর নিগম থেকে আমরা চেষ্টা করবো তাদেরকে সহযোগিতা করা যায় কিনা, একটু কথা বলবো, বাজার কমিটির সঙ্গে কথা বলবো, ওনাদের সঙ্গে কথা বলে ওনার আগে এসডিএম অফিসে যে সরকারি সহযোগিতা সেটা যাতে সহজে পায়, সেদিকে আমরা চেষ্টা করছি এবং তাদের পাশে আমরা আগরতলা পৌর নিগম এবং আমাদের বিধায়িকা সহ আমাদের কর্পোরেটর, স্থানীয় কর্পোরেটর সহ আমরা সবাই আছি। পরবর্তী সময় বাজারটা যাতে সঠিকভাবে সমস্ত ব্যবস্থাপনা রেখে এবং অগ্নি সংযোগ এই ধরনের দুর্ঘটনা ঘটে যাতে বাজারটা রক্ষা করা যায়, সেদিকে লক্ষ্য রেখে আমরা পরবর্তী সময় বাজারের একটা পরিস্থিতি এবং বাজার নিয়ে একটা পরিকল্পনা গ্রহণ করছি। এই জায়গাটা কি জুট জায়গা নাকি পৌর নিগমের জায়গা? এটা জুট জায়গা আছে। এই জায়গাটা সম্পূর্ণ প্রায় অধিকাংশ জায়গায় জুট জায়গা আছে। যাই হোক, বাজার যখন পুনর্গঠন করা হবে বা নতুনভাবে চিন্তা করা হবে, তখন সরকারি জায়গা, জুট জায়গা সবার সঙ্গে কথা বলেই আমরা আধুনিক বিজ্ঞানসম্মতভাবে এবং যাতে এই ধরনের দুর্ঘটনাকে সহজেই এড়ানো যায় এবং জলের ব্যবস্থা যাতে রাখা যায়, সেই ব্যবস্থা চিন্তা করে বাজারটা পুনর্গঠন করার চেষ্টা করব। স্বাভাবিকভাবে যারা ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে তাদেরকে সমবেদনা জানাচ্ছি। আমাদের সরকারের পক্ষ থেকে আমরা চেষ্টা করব যাতে তাদেরকে যতটা বেশি সাহায্য সহযোগিতা করা যায় আর্থিকভাবে। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Khumpui Academy rwngnokni thwngkholao Fourth Foundation Day palaijakha YTF bodolni tei rwng swrwngnairokno swikong swibwlai bakjakha. O pandao phai manjakha MLA Swapna Debbarmano khobwi juda juda adongrok. Mandai Pulinpur Block Committee ni bwkhaktwi YTF bodolni Fourth Foundation Day palailaikha tini May talni 3 salmari 4 salo Khumpui Academy rwngnokni thwngkholao. Palaima pandao narwayangwi phai manjakha Mandai constituency ni MLA jwk Swapna Debbarma, manjakha West District President Jiten Debbarma no khobwi TWF ni President Monihar Debbarma tei tongo kwbangma adongrok. O Foundation Day no rwksawi o salo Khumpui Academy rwngnokni rwng swrwngnairokno swikong tei swibwlairok bahaino yapharjakha. YTF ni samung khlaimani bisingtwi chwng tamo tamo chwng achievement khlaikha, abo ani je swkang sanai rok borok sakha, borok chaitokha sanani bagwi. Tai o je 4 bosor chwng je khlaimani, mono chwng aswk bai chwng thaknani kok ya hai se. Tini chwng saimano, Tipra Mothani puila organization songchajakmani abo khe YTF. Tini siklarokno chini bubagra bini choba khlaithani o jotoni slai swkango chwngno toniwi nai bo choba khlainani bagwi chongjakmani o YTF. Tini o Youth Tipra Federation ni samung tamo tamo ang abono se kisa muitu khlai rwna muchungo tini no salo hai se. Tini chwng YTF wngkha, chwng haino YTF ni achugwi tongnani bagwi ya. Chwng saimano Tripura rajyo o onek bosor romwi kwbangma anchalik party achaikha. Phiyaba chwng anchalik party ni je lokho uddesho rokno chwng uansuk rekha khe keboni naharmung juda juda ya. Jotoni kaisano naharmung tongmani. Jotono Tiprasa rokno thansa tubuinai phiyoknani bagwi jotono uansugwi khlailaimani. Phiyaba chwng nukha kwbangma chini leader rok thangkha phaikha. Hoito baksa achievement je mansa khlai kwlangkha, phiyaba aboni je chini je twiphang, chini je leader, chini bubagra, bo je tini nini ani bagwi je tini samung khlai tongo, o samung khlaimani abo belai khe chwng muitu khlaijaknani kok. Belai khe chwng abono gorbo khlaijaknani kok. Tini chwng nukha bini bisingtwi khlainai o 4 bosoro chini Tiprasani bagwi bo tamo tamo khlaikha aborokno chwng tai muitu khlai sanani kok ya hai se. Abo norokno jotono sai mano. Tini ang obono je lai thangjano to ang kai saliya, kintu ba bwskango chini kwbangma samung khlaijaknai tongkhu. Chwng thaijugo salaikha, YTF hwnkhe society of the next, backbone of the society. Ang sanai youth not only backbone of the society. Youth chwng tabuk backbone of the nation. Aboni proman chwng thangnai koyekdin ago chwng khlai phano kahai se. Chwng a dino ang saka, chwng a jaga thangkha hwnkhe guli kokjagwi mano, karon abo chwng sudu national, state level ni fight ya, abo chwng international border chwng thangwi fight khaina nango. Tini a jaga porjonto chini siklarok jebhabe khlainai, watwini mesenai, a jagao guli phano kokjak thang hwnwi tini thangmani, abo wngkha bubagra chwngno Biswas khlai mane Bubagra chwngno phan rwi tongmani a proman chwng adino phunugwi rikha hai se. Ang aboni bagwi chini YTF no ang koinani muchungo hai se. Tini no sal kahamo, sal kahamni jorao se YTF rok tei se kwtal khlai chwng swmai tangwi ma thangnani hai se. Montri Sushanto Chowdhury ni manjakmung bai char salo tangbidikni adong khobwi police, traffic tangbidikni adongrokno logio twiwi Tripura Guest House o kokjap panda khlaikha. Beraikhiri tangbidikni montri Sushanto Chowdhury ni manjakmung bai tini tham salmari char salo kaisa kokjap panda songchajakha. Kokjap pandao phai manjakha beraikhiri tangbidikni juda juda adongrokno khobwi traffic tangbidikni police department ni adongrokbo haino. O salo Tripura State Guest House o o kokjap panda khlaikha beraikhiri tangbidikni montri Sushanto Chowdhury. এখানে আমাদের পরিবহন দপ্তর, ট্রান্সপোর্ট দপ্তরের রিভিউ মিটিং, যেটা আমরা নিয়মিত করে থাকি। এবং পরিবহন দপ্তর একটা এমন দপ্তর, আপনারা জানেন যে ডাইরেক্টলি ইনডাইরেক্টলি সরকারের অনেকগুলো দপ্তর তার সঙ্গে যুক্ত থাকে, জড়িত থাকে। এবং সে বিষয়ে আজকে একদিকে যেমন আমরা এই দপ্তরের অধীন বিভিন্ন আমাদের যে প্রজেক্ট সারা রাজ্যে চলছে, মোটর স্ট্যান্ড বলুন, ডিটিও অফিস বলুন, বা বিভিন্ন ক্ষেত্রে বিভিন্ন পরিষেবা, সে বিষয় নিয়ে আলোচনা হচ্ছে। এবং এখানে যারা উপস্থিত আছেন, আমাদের secretary transport, additional secretary transport, SP traffic, আমাদের ডাইরেক্টর ট্যুরিজম আছেন, চিফ ইঞ্জিনিয়ার রয়েছেন আরডির, additional chief engineer রয়েছেন আমাদের পিডাব্লিউডির, এনআইসির প্রতিনিধি রয়েছেন, এসবিআই ব্যাংক থেকে প্রতিনিধি রয়েছেন, পুলিশ থেকে আধিকারিকরা আছেন, বিভিন্ন লাইন ডিপার্টমেন্টের আধিকারিকরা এখানে আছেন এবং সমস্ত বিষয়গুলো নিয়ে আমাদের দপ্তরের সঙ্গে জড়িত এই আলোচনা আমরা আজকে এখানে অনুষ্ঠিত করছি। অ্যাক্সিডেন্ট যদি ঘটে থাকে, সেখান থেকে রেস্কিউ করে সঠিক সময়ে হাসপাতালে পৌঁছে তার জীবন বাঁচানো যায়, সে বিষয়ে গুড সামারিটান একটা প্রজেক্ট ছিল, স্কিম ছিল বিগত দিনে কেন্দ্রীয় সরকারের। সেই good Samaritan scheme বর্তমানে পরিবর্তন করে রাহবীর স্কিমে পরিণত করা হয়েছে। এবং গুড সামারিটান প্রকল্পটা কি ছিল স্কিমটা আগে, যে কোথাও যদি কোনো অ্যাক্সিডেন্ট হয়, ওই অ্যাক্সিডেন্টে যে ইনজিউর্ড পার্সন থাকবে, তাকে সেখানকার যারা স্থানীয় জনগণের মধ্যে যারা গোল্ডেন আওয়ার বলে, 1 ঘন্টার মধ্যে হাসপাতালে পৌঁছে দেবে, তাকে 5000 টাকা ক্যাশ পুরস্কৃত করা হবে। কেন্দ্রীয় সরকার এই গুড সামারিটান যে স্কিম, সেটাকে আরো জনগণের কাছে পৌঁছে দেওয়ার জন্যে, মানুষকে এই অ্যাক্সিডেন্টের হাত থেকে রক্ষা করার জন্যে এর অর্থটা আরো বৃদ্ধি করেছে। 5000 টাকা থেকে সেটাকে বৃদ্ধি করে 25,000 টাকা করা হয়েছে। এবং গুড সামারিটান যে স্কিম, তার নাম বদলে সেটাকে রাহবীর স্কিম নামে প্রদান করা হয়েছে নতুনভাবে। 47 Ambassa Tipra Motha YTF tei TWF ni bwkhaktwi Romeo Rangkholno borom yapharwi chubachu yapharwi laikha bini nogo thangwi tini char salo. TBSE board ni madhyamik amjokmungo yakung bai swiwi pass wngkha Komalachhara High Secondary rwngnokni rwngsrwngnai Romeo Rangkhol. Ao, khao muchungma tongkhe tamsi khlai maya tong? Khao puito tongkhe tamsi wngwi maya tong? Abo haino khai phunukha Romeo Rangkhol. Yakung yak maya phano madhyamik amjokmungo yakung bai swiwi pass khlai phunukha bo. Madhyamik amjokmungo wngkhari saklaimani yagulo pass wngmani koktwma khwnawi belai kheno tongthokjak Romeo Rangkhol tei bini nok nukhungni borokrok. Aroni bisingo tini cha salo Romeo Rangkholno borom yapharlaikha tei chubachubo yapharkha. 47 Ambassa Tipra Motha YTF TWF ni luachimung bai Romeo Rangkholno borom yapharjakha tei chubachu yapharkha. Chubachu yapharthani phai manjakha Block President Premlal Molsom, Surojit Mok, Pradip Debbarma, Rinku Mok, Animesh Debbarmano khobwi juda juda adongrok. Bwskang salo Romeo Rangkhol kaham khe rwng swrwngnani swkangwi thangnani bagwi borok diyai laikha. Tei abo bai baksa madhyamik amjokmungo pass wngmani bagwibo kha kaham yapharlaikha borok. Chubachu yapharlaimani bisingtwi. Hambai. Chwng tini Romeo Rangkhol, buphani bumung khe Horiram Rangkhol, Komlachora para, oro chini Bikash Rangkhol chini president ni para no, tei ani bo para no. Hingke chwng tini Romeo Rangkhol no appreciate belai belai ma khaio, karon tamoni hinba bo class 1 ni simi no Komlachora school o porijak. Oro pori phuru onek bo kosto buk khaikha. Khaimani pore bo jotesto sate sate chwng hambai marinai je Komlachora High School ni je headmistress Anjali Chakma no bo chwng hambai ma yapharo, as a chwng Tipra Motha tei o para ni wngwi. Hingke mainly boni history kwbangma kolok, haiphano aswk chwng san thangya. Bo yakung bai swiwi sara Tripura gwnangwi no norok nukha na. Hingke bono appreciate khaimani karon omono, karon chwng tabuk naikha hingke chini Tripura rajyo o haste o kwbangma yak bai swiwi bo madhyamik pass khai maiya. Drugs ba bibinno manwi bai kubulwi tongbai cherairok. Chwng tini o media ni madhyome san muchungo tai Romeo Rangkhol ni madhyome chwng lukurokno san muchungo. Romeo Rangkhol khoroksa handicap. Bo kosto khaiwi yakung bai swiwi je madhyamik pass wngmani. Abo sara Tripura no chini Tiprasani mwkhang kaisa chungrimani kwlaio. Bono bo swrwngthai tongo je mokol tongtwtwi, yak tongtwtwi, yakung tongtwtwi kaham khai porokha achugwi bo fail. Onek bek rok phaio. Abono chwng sanai, Romeo Rangkholno swrwngnani dorkar, chwng ma swrwnglainai. Tei boni future o bo norok nukha na, His Highness Maharaj Pradyut Kishore Deb Barman Facebook, Twitter o je ririkha, bono jotesto je porinani bagwi compensation bo rinai hinwi gosika ba rinai. Abono chwng naio, tini boni baba bo gorib, bo borokni nok borok nukha na, gorib cherai, tei bo onek kosto, haiphano boni ekta utsaho tongmani bagwi tini sudu chini Komlachora para o noya, sara Tripura chini kaisa Tiprasani mwkhang chungrimani abono chwng tongwi maliya. Aboni bagwi tini joutho babe YTF Central Committee ni Surujit, erpore 10 nong Kulai Champawar YTF ni Block President chini Pradip Debbarma, tei Ambasani TWF ni je tabuk bortoman Block President Nainu Rangkhol soho chini kwbangma warriors rok chwng boni nukhungo phaiwi ja mansak kisa misa chwng rang bono khata tei kolom rok pai manthung hinwi chwng Maharaj ni netrite chwng phaiwi kisisa chwng yaphar mankha. Abono chini bo bwkha kwchangkha tei borok nukhungo Kaitor hamari khlaithung tei in future o bo Romeo tei bo kuchuk kuluk wngwi chini Tiprasa dophani bagwi bo kaisa kuchugo bumung kharithung, abo chwng prarthana khaio borokni nukhungni bagwi. मीडिया भाईजन को धन्यवाद करता हूँ कि यहाँ पर आप लोग आए हैं और आज हम कमलाछड़ा स्थित, ये कमलाछड़ा में हम लोग आए हैं और आप लोग सब जानते हैं कि हमारे कुछ दिन पहले त्रिपुरा board of secondary education का जो रिजल्ट पब्लिश हुआ है, वहाँ पर हमारे जो रोमियो रांखल पास हुआ है। आप लोग जानते हो वो हैंडीकैप्ड है, उसका हाथ ठीक से काम नहीं करता। उसके बावजूद उसने अपने पैर से लिखकर जो टीबीएसई का जो secondary result exam है वो पास किया है। तो ये जो चीज़ है सबको सरप्राइज किया है। तो हम लोग यहाँ पर आए, इसकी असुविधा के कारण भी वो पास हुआ है। आज यहाँ पर हमारे ब्लॉक प्रेसिडेंट भी उपस्थित है, तिप्रा मोथा का, टीडब्ल्यू का भी वो उपस्थित है, वाईटीएफ का ब्लॉक प्रेसिडेंट प्रदीप देवर उपस्थित है। हम लोग सब मिलकर हम लोग यहाँ पर आए कि रोमियो रांखल और इसके परिवार को हम लोग आश्वस्त करें कि हाँ, हम लोग हैं, तिप्रा मोथा है, वाईटीएफ है, टीडब्ल्यू के साथ है और बुबागरा तो आप लोगों के साथ है। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी जरूरत पड़े, हमको याद करना, हम आपके साथ हैं। तो ये जो मूवमेंट है, ये मूवमेंट के माध्यम से हम लोग सबको बताना चाहते हैं कि तिप्रा मोथा, वाईटीएफ बोलो, टीडब्ल्यू बोलो और तिप्रा मोथा बोलो, हम लोग अपने दोफा के लिए, आप लोगों के लिए साथ हैं। Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma pharrokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla siklirokni bagwibo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbangkuk course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill. Teibo tongnai extra curricular activities, tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbangkuk course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lembusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803. Rajarshi College of Education and Skill. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Sipaijala Nokaghat amchaio overtake khlaina thangwi philjagwi thangkha khungsa malkhung. Patima thaio phai sokpaijak police. Achomsano malkhung philjagwi thangkha Sipaijala Nokaghat amchaio. Sipaijala Nokaghat amchaio lahar kotoro achomsano philwi thangkha khungsa malkhung. Bilonia Bharat Bangla ha ario chwng pherangni samung paiwi Agartala railway stationo thana bagwi khungsa malkhung phai tongmani. Nokaghat amchaio sokpaikheno overtake khlaina thangtani achomsano malkhung philjagwi thangkha. Patima thaio phai sokpaijak police. ঘটনাটা অ্যাকচুয়ালি, এই গাড়িটা তারা বর্ডার থেকে কাজ করে আগরতলা স্টেশনের উদ্দেশ্যে তারা রওনা হয়েছিল আর কি। In the mean time একটা বাস ওভারটেক করতে গিয়ে, as per statement এই গাড়ির ড্রাইভারের আর কি, তো ওভারটেক করছে বাস একটা, এরপর একটু ফ্রন্ট সাইডের মধ্যে টাচ দিছে, দেওয়ার পরে এই গাড়িটা আউটলাইন হয়ে গেছে, এখন উল্টে গেছে আর কি। এতটুকুই। কোন জায়গা এটা, স্যার? এটা সিপাহীজলা ওই নৌকাঘাট একটু সামনে আর কি। কেউ আহত হয়েছেন? না, কেউ আহত না, জাস্ট একটু মানে খুলছে আর কি, হাত পা খুলছে। এমন বড় ধরনের কোনো মানে সিরিয়াস না। এখানে? এটা বাস আইয়া ওভারটেক করছে, ওভারটেক করার লগে ওই যে সাইডটা ফাটা আছে, ওই দেখেন, ওই যে পুরা গর্তটা, হ্যাঁ। গর্তটা পড়ে গেছে। মানে গাড়িটা কে চালাইতেছিল? কোথেকে কোথায় যাচ্ছিলেন? কোথায় যাচ্ছিলেন? বিলোনিয়া থেকে আমরা কৈলাসহর। কৈলাসহর। কি আছিল গাড়িতে? Tinini bagwi Kokborok koktwma musukno, ulni koktwma saimanna bagwi choyakari naitongdi Swrang Chati, hambai.